Hola chicos y bienvenidos a un nuevo video en el canal. Hoy estoy con un amigo y bueno, iba a hacer llamada con él y por mientras con el video, ¿no? Y bueno, entonces, pero resulta que el micrófono también pone la llamada. Entonces tuvimos que hablar por chat. Pero bueno, estamos intentando hacer un reto que me mandaron en un comentario diciendo de que el video con más likes, el comentario con más likes era el reto que iba a hacer. Ahora le voy a poner foto del comentario. Y bueno, ese comentario ganó la competencia de los likes. Entonces era pasarse, bueno, no pasarse, sino jugar 99 noches sin fogata. Va a estar difícil. ¿Qué dice? Esto va a estar épico. Entonces, bueno, dale. Vamos a crecer ¿cómo se llama esto? La fogata hasta nivel 3. Y ya está, ahí ya no la vamos a crecer más. Vamos a intentar durar mínimo 100 días. Exacto, me escucharon, va a durar un montón este video. A no ser que agarremos los niños rápido, que creo que van a ser algunos. Acá va a haber un carbón, sí. Y bueno, hay que hacerlo todo esto más rápido posible porque los días se van a pasar volando. Y como el ciervo va a estar siempre enojado y cosas así. Bueno, mi amigo no es muy pro en este juego, la verdad. Es como su, digamos, hasta su primera vez. A ver, acá. Taca, taca y taca. Acá. Después acá. Y bueno, acá y pues esto. Y bueno, entonces hay que sobrevivir todo eso a hacer sin fogata. Y bueno, acá le voy a avisar que la crezca hasta nivel 3. El 3. Hay que hacer una base buenísima. Una que ni el cervo pueda pasar, a ver. Podríamos ir a buscar ya mismo materiales. Está a nivel 2 creo que la base ahora. Acá en la casa, a ver. Encima mi clase me sirve, la verdad. Tiene lo de que puede ser mejor o peor. Acá ya está el niño. Podríamos ir ya. Pero esta clase no me dio buenos ítems porque es de tener ítems randoms. Y la verdad no me está ayudando mucho últimamente. Ok, lo voy a tomar. Podríamos usar también las linternas. Van a ser nuestro mejor, ¿cómo decirlo? Nuestra mejor opción, la verdad. Porque otra, allá hay... ¿Cómo se llama? Uy, se me está retrabando. Allá hay otro lugar, a ver. Él está talando madera. Ok, sí, acá. Allá había más cosas. Espero que también hayan. Ok, encontré uno de estos lugares. Ok, casi me da. Lo acercamos acá y bueno, vamos a intentar matarlo ahora. A ver. Acércate, acércate. Bueno, si no te acercas voy yo. ¿Cómo me dio? Ok, ok. Me asustó, pensé que venía el ciervo, pero dije que la primera noche no. Está el ciervo feo. A ver, acá agarramos esto y... tocaría de matar a este. Por mientras agarramos acá algunas cositas. No, se me está relayando acá. Vuelvo mañana. Se me está relayando ahí. Haciendo así andar la cosa. Fuchi, vete. No está. ¿Dónde está? Está cargando. Me sirve. No hay que agarrar mucho ahora que lo pienso mucho. ¿Cómo se llama esto? Carbón y eso porque es verdad que teníamos que hacerlo sin fogata. Ya estaba empezando a crecer, ¿no? Uy, mal ahí. Si no, nivel 4. Subámosla a un nivel rápido. Pero primero hay que hacer esto. Ok. Estoy trabajando. Ok, ya no hay que hacer más, pero yo agarro esto. ¡Ah, ya! Creo que con un hacha lo mato, ¿no? Ok. Si yo tiene más vida. O lo mato muy lento. Ay, no agarré el coso, piel de conejo. Más rápido que yo, amigo. Si agarro esto, ya está, nos vamos. El cofre, casi me olvido el cofre. Y esa hambre, ok. Tengo un guiso por la clase. Me está dando puros guisos la clase. Mira justito que me tenía que tocar. Se me está retrabando, loco. Prefiero llevar esto y así. Y bueno, esto sí se puede también. Listo.
Ah, está en nivel 4. No nos vamos más. Listo, ahora la vamos a dejar morirse, que se muera la fogata. A ver, le voy a avisar. Ya hay casas allá. ¿Dónde? No le sirve. Amigo, mira todo ese carbón. Ajá. Bueno, tranqui acá. Mucho carbón, pero que mucho. Esto es verdad. Esto es verdad. No puede ser verdad esto. No puede ser verdad. No puede ser. Y ya tiene taco, bueno, y yo no tengo nada. Ah, se me va a ir el trader. Se me va a ir el trader. Ok. No soy muy buena en este juego, pero tengo un poco de experiencia, la verdad. No. Llego. Sé que voy a llegar. Ya sé que voy a llegar. Saco bueno. Listo, lo llegué. Ah, lo llegué. Plantemos los árboles para hacer una muralla. Hay que hacerlo, la verdad, porque si no perdemos. A ver si lo ponemos bien también. Muy juntitos tienen que estar. ¡No! Lo puse mal. Le voy a dejar una ahí si es que quiere. Y puede. A ver. Vamos. Bueno, hay que intentarlo hacerlo lo más rápido posible. Así el ciervo al menos no. Linternas también. Necesitaremos linternas rapidísimo. A ver, también le dejaría de correr yo. A ver. ¿Para dónde te vas, planta? Así hay que hacer. Bueno, yo normalmente voy a saltear estas partes, las voy a cortar. Entonces, bueno, nos vemos. Tengo un montón de hambre. Y lo peor es que... Hostia, casi me muero por hambre, Estaba tan concentrado en hacer la muralla tan rápido que no me centré que tenía... ¡Oh! ¡La base de la cosa! ¿Cómo se llama? Para la linterna esa. ¿Qué es esto? Un tornillo, ¿no? Ni lo voy a agarrar. Todavía más para comer comida. Me estoy muriendo de vuelta. Ay. Un poco menos y un poco más. Esto lo agarramos en la tienda. Bueno. Así, y se los traemos a mi brother. Un cofre. Okay. Ay. Te traje una linterna. No, ¿para qué no, la chingadera. No, tranqui, chaval. No, esto no. Acá. Listo, acá, esto lo dejo. Trajo buena comida. Ahí está. Me lo espero mucho, muy difícil, pero ahora está siendo simple. Pero todavía no apareció el ciervo, entonces bueno, hay que salvar a los niños también. Lo que pasa es que no tengo todavía ni la lanza, entonces no puedo ir a hacer mucho, la verdad. A ver, acá trajo madera. Los brotes necesitamos. No, tan rápido. Hay que hacer todo rápido acá. Porque sin fogata va a ser muy difícil. Acá talamos. Hay que ir a salvar al niño igual. A ver, talo. Acá talamos. Y tengo planeado irme también para acá, el de que está atrás mío. Y muy rápido porque ya en esta noche se empieza a venir el ciervo. Ahora sí, tengo... ¿qué es eso? Ahí hay ruinas. Esquivámoselo y nos venimos de frente con un lobo, genial. Y plantamos, creo que esté acá. Traje munición de revólver que encontré. Ok, se está haciendo de noche, creo. Ok, no te muevas, por favor, lobo. Lobo, sé bueno y no te muevas. Bueno. Tienes hambre, genial. Es verdad, si no nos atacamos esta noche, loco, volví. Loco. Pero bueno, muy feo, che. Me está a comer 3. Después el otro no me acuerdo qué era.
¡Madre! ¡Fua! ¡Mira qué trajo! Ok. Me están agarrando entre dos, no se vale. Ok, listo. ¿Le metió? No. Pégale, por favor. Pégale. Oye, eso. Dale, pegámosle. Ahí está. Tengo hambre. Pero de no pegarle a los árboles. Tenía muy poca vida. Ahora quitemos los cortitos acá. Está. Y bueno, voy a cortar acá. Y acá tendríamos que plantar muy bien. Empezamos a llover. No sé si decir que es bueno o malo, la verdad, porque nos ayuda a que la fogata se apague más rápido, pero bueno, ¿cómo decir? Después, bueno, ya sabes. No puede ser, es que esa cosa... Dice, ven, ¿dónde estás? ¿Qué pasó? Allá había. ¿Había o hay? Ah, ya fui, decía. Ok, bueno, sigamos. A ver, tal un montón de madera igual. Recién ahora me di cuenta, encima. Tienes hambre. No, mi mayor problema es el hambre, Dita. Yo nunca me centro en la comida. No bajo nada la lluvia. Bueno, empecemos ya a hacer las cosas. A ver, la primera cámara ponemos acá. El mapa nos ayudaría para tapar... No. Acá y... Ahí está. Y ya está. Ya se me está trabando un poco, me da un poco lag. Pero ya cuando tapemos todo ya podríamos venir hasta la noche que nosotros queramos, literal. Está tardando un montón, hijo de la gran lujuria. Amigo, cada vez que camino encuentro madera. Camino de vuelta encuentro más madera. Se tomó muy en serio lo de agarrar madera. Muy en serio. A ver. Vayamos más rápido en esto y esto. Ojalá nos podría servir. Y ahí está. Está lleno de cosas ahí. Ok, 3 borradores, a ver. El fuego ya se está acabando poco a poquito. No nos va a durar para siempre el fuego. No, porque así no. Como estudiante del bosque allá abajo aquí. No creo que entre por ese mini agujerito. El ciervo. Ahí está. Y meto por acá. Gracias, conejo, por estar acá. Me está sirviendo mucho. No es personal, la verdad. Está acá. Quemamos, comemos. Ahí está. Quemamos y comemos. Conseguí piel de lobo ya de paso. Vamos para la misión. No sé si ya se salió o qué. No vamos a matar un lobo. Ah, no. Bueno, medio comida. Bueno, ahora vamos a sacar toda la carne y la tiramos acá. Me gustaría comerme el filete. Y por si acaso le voy a dejar una ahí. Por si tiene hambre mi amigo. Y bueno, ahora talar más. No lo veo por ningún lado, la verdad, mi amigo. Creo que está talando. Esperemos. Pero hay madera por todo el lugar. No la agarra, la verdad, pero bueno. Yo la agarro porque no quiero agarrar tantos brotes. Se toma muy en serio lo de agarrar solamente los brotes. Cuando tiene los 15 brotes se va y los pone y me los da. ¿Soy yo? ¿Es otra mina eso? Me dan 2 minas cuando estoy haciendo el secreto. Infernales. Voy a entrar para... ¡Oh! Tenemos... Mira qué semilla nos tocó y justito cuando estamos haciendo este reto. El juego nos odia, ya sabe que estamos haciendo. Ya sabe que estamos haciendo el reto de no usar la fogata. Y bueno, no volveré, sirve, la verdad. Acá está mi brother. Está escapando de un lobo. ¿Quién me presta atención el lobo? Bueno, ahí más o menos sí. ¡Hijo de fruta! Mira todo lo que hizo.
son un montón. Nada, son un montón. Se pasó. Mira todo. Tenía de todo. Ah, no olvidé decirle gracias. ¡Fuera, lobo! A ver. Sí. PvP. PvE. No me sé ni sueño. Termino ganando. Bueno, está. No, hay una piedra ahí. ¿Te sientes listo para hacer esta misión? ¿Te sientes listo y también poderoso para hacerlo? Tiene hambre el cazador. Tiene hambre. Bueno, también ya de paso me voy a comer una. Voy a seguir chambeando, loco. A ver. Bueno, más o menos lo estamos plantando bien, supongo. Voy a buscar más brotes, genial. Uy, se está empezando a llover y la fogata ya tiene menos. Hay que hacerlo rápido. ¡Ay! Genial. Ya me estoy muriendo. No por lo que yo esperaba. Hay que empezar a hacer granjas. Mejoramos esto. O sea, creo que nos falta solamente 10 cositos. Me sirve. No, oro. Otro. Listo, ya tengo las cosas. No sé la otra. No. Ahí acá hay otro, por si acaso. No, no tiene nada la fogata. ¿Qué estaba haciendo así? No, perdimos, creo. Perdimos. Brote, rápido, brote, no hay brote. El fuego se ha apagado, ya no. Hostia. ¡Oh! ¡Mate! ¡Eso es mate! ¡Otro! ¡Mate! ¡Ah, no! ¿Qué? No. 53 segundos. Vamos rápido. ¡Ayúdame, mate! ¡Encima me persigue este lobo! ¡Ah! Ok. ¡Ay! ¿Cuánto falta? 32 segundos. ¡No! ¡Mate! Perdimos. No. Y ahí con los brotes. No duramos nada. No puede ser. Ay, amigo, no. El ciervo me tenía bronca a mí, me vino a mí solamente. No, para. Bueno, creo que aquí dejaremos el video de hoy. Espero que les haya gustado, espero que se hayan divertido. Y espero que también la hayan pasado muy bien. Y espero que hayan llegado hasta acá. Y bueno, me voy despidiendo. Hasta la próxima. Chao.